Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Jadi ambo lah manuruti request dari kawan-kawan nan ma-inbox, nan ma-WA, jo di IG, "Bang, pai ka Pariaman, Bang, ka kandang tabuik, ka kandang BP," ceknyo. Kini tabuik tu. Jadi, kini kito lah tibo di base camp tabuik. Ko ndak rumahnyo doh, di kandang anjiangnyo. Jadi, Bang Ryu adalah apo, Bang? Adalah satria baja hitam. Satria baja hitam. Satria baja hitam. Ado nan batanyo, Bang, di apo? "Bang, Bang Ryu tu a karajonyo, Bang?" Aku karajo, ya. Jadi, Bang Ryu ko adalah nyo Bupati Pariaman. Ko kota, mano? Wali kota. Wali kota. Wali kota, wali kota. Aku Euro cik urang. Urang wali kota. Yang komentar amin di bawah ya, amin di bawah komentarnya. Jadi Bang Ryu ko pemborong. Iya pemborong di bawah, ya. Kalau pemborong, kontraktor. Ah, kontraktor. Samo ya. Kontraktor di lingkupnyo di kota apo kabupaten, Bang? Lingkupnyo Indonesia samo ya. Samo ya. Bisa sado aponyo. Di khususnyo Kota Pariaman. Kontraktor khususnyo di Kota Pariaman. Cuman kabupaten, Bang, masuknyo nak kayak itu dah. Iya. Jadi pas kebetulan kini ko pas adiak-adiak Bang Ryu ka maagiah makan anjiang. Di siko, kecek Bang Ryu, kalau di kandang Bang Ryu ko ndak ado nak joki doh. Ndak ado nak joki siko, sebab nan marawat anjiangnyo ndak ado nak jokinyo doh, adiak-adiaknyo sadonyo. Bara urang, Bang? Tigo. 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 Anjiang? Lapan ya? Lapan. Lapan nan di siko. Iya. Kalau dietong sado ya? Mangari tu. Lapan nan di kandang ko se lapan. Jadi beko ado yang fenomenal ciek, tabuik bukak salai. Caliak ka kandangnyo langsuang. Tu kebetulan pas adiak-adiak Bang Ryu ka maagiah makan anjiang. Say hello, cek ah. Hello. Jadi sanak, tim tabuik ko nasinyo badarai. Beda jo tim puso. Kok tim puso nasinyo model buang. Supayo pangiritan sabananyo. Oh, ndak ado buang aia lancar, ndak ado gitu doh. Sabananyo kami nak pangiritan. Ko nan batua. Bareh mah. Ko nan batuanyo sabananyo gitu. Ini apo-apo campur ka dia? Kapalo ayam samo kacang padi. Jadi campurnyo pakai kacang padi, kapalo ayam bacampur kacang padi. Ko sayur-sayur ko? Kacang panjang. Sayur kacang panjang. Ko kapalo ayam mano? Sakali makan ko, Bang? Iyo. Pagi makannyo bara kali, Bang? Oh, makan sakali, ya. Tunggu dulu. Ko nyo lah, Bang? Dak, mah. Nak buka salai? Oi. Kandangnya terpisah. Berarti awak marekam tadi. Ayo, nyo lapean lah, so. Itu ndak nampak dah, Bang. Ke senter lah, Bang. Berang ka baruak nyo tadi, eh. Berang ka baruak. Ya, ndak. Berang ka baruak je, berarti Meli baruak lah. Abang lalu ndak tu, Bang? Mancaliak ka Meli tadi, ya. Panjang kadang-kadang ni, ya. Ka sini. Bawa lagi, lagi. Bentar. Ini dia. Ah, ko nyo sanak. Anjiang bukak salai, tabuik. Ko nyo lamo ndak, engko? Iyo. Siko nyo lamo lah nyo. Ma? Yang tu kan? Yang agak balang apo tu kan? Iyo. Oh lah, iyo muah makan mah. Slow je makannyo. Ubek-ubek, Bang, apo, Bang, agiah, Bang, ubek-ubek, Bang? Ado pakai ubek-ubek, ado? Duto, Bang, mah. Apo ubek? Ado. Pado model tu nah lari anjiang, Bang, pasti pakai ubek. Ado tu ubek. Duto. Pasti pakai ubek. Kito caliak sanak. Pasti pakai ubek sanak. Lari anjiang ai gawat. Bengik tu. Ubek rangik ko ubek, Mel? Mel, ubek rangik kiro ubek, Mel. Kito agiah anjiang kito ubek rangik, Mel. Pantang. Atik lah model mabuak se lari, yo. Black Label ko kiro diagiah dek Bang Ryu sanak ah. Iyo, iyo tu. Jadilah. Trip bisuak kojek jo ribut diagiah lo Black Label, kok lai ka kancang lo larinyo. Rancak makan, yo. Ko anjiang lamo kan, Bang? Ko lamo, ko lamo. Yo. Wak nan iko takana dok tadinyo. Ah, iyo. Ko kan lah lamo nak, Bang, nak. Iko anjiang ma Bang ambiak dulu? Nan induak? Jawa. Anjiang dari Jawa Bang ambiak dulu tu. Oh, berarti anjiang-anjiang ko sadonyo anjiang dari Jawa apo anjiang lah rancak di siko? Di Jawa sado lah. Anjiang asli dari Jawa sado. Berarti emang dilatih di siko sadonyo sanak. Ah, iko, Bang. Nan pertamo, Bang. Wah, si Doli. Sia namo? Jolie, Jolie. Angelina Jolie. Angelina Jolie. Bara Bang ambiak dulu, Bang? Jadi sabuik dah, gue sagan. Eh, tu banyak lo pemirsa awak pengen tahu dek, Bang. Iyo, dulu gitu kan, pas baru ambiak tu bara dulu Bang ambiak? Angelina Jolie. Waktu di Jawa bara Bang ambiak? Ya, kalau kini kan ndak bisa dinilai. Iya, kalau iya. Waktu di Jawa bara haragonyo, Bang? Oh, harago, ya. Iya, haragonyo. Harago kosong dulu 5.000. 5.000, ya. Samo? Hah? Sia namo siakang tadi? Ndak ado siakang, jasa kawan. Oh, kawan manolong anu. Nah. Jadi siakang sampai kini ndak tahu awak doh. Emang itu nan jadi pertanyaan dek awak ni, ciek sanak. Dan ado nan batanyo. Ya, apo nan induak tu, ceknyo kan. Dulu dibali 5.000 sanak dulu. Itu lah ado 2 tahun lah, Bang. Lah, iyalah. Dia, tigo? Sekitar tu lah. Sekitar 3 tahun. 2 tahun lah, dak, Cai? Jadi ko? Ya, 3 tahun lah. Tapi mudonyo tibo kamari dulu tu. Kosong lah. Matah, ya? Kosong. Kosong. Itu yang babi, ya. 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 Ya, kosong. Itu buka babi, babi ka siko, lari ka suok sama kamar lagi. Kosong tu, Bang. Ya, masuak jadi di siko kan sinan lo kapuasan. Situ kapuasan. Babeda. Ah, lain dari alun pandai, ya. Sampai jadi pueh, awak sanang ati awak lah. Di sinan tu latak kapuasannyo. Nan apo, Bang? Buka salai tu, Bang. Panjang, Bang, ambiak. Jasa kawannyo udah lai. Dari Jawa aja. Jawa. Bara lamo siko? Bara lamo aja? Tigo. Bunguih partamo tibonyo. Baru bunguih terakhir patang. Ah, tu baru tibonyo tu. Bunguih hari Minggu, baru hari Sabtu nyo tibo. Bara lamo mangko ka bisa nyo buka salai model tu, tu bara lamo tu? Pek kali bawa guru lah. Pek kali bawa guru. Ya. Gabuang lah. Ini dah gabuang lah, ya. Kopi buka salai. Ya. Capek. Berarti anjiang ko lah rancak je di sinan ya, di Jawa. Ndak ado doh, kosong lah nyo. Hanyo kosong lah. Ya. Cuman kadang-kadang nyo model ko lah mah. Asa niaik elok, jadi dapek elok lah. Ha. Itu nan pertamo. Nan kaduo, anjiang ko kalau harapan awak Untuak bapacuan, nyo payah dapek nan elok. Niaik awak elok, ndak elok soalnyo doh. Betul, betul, betul. Ya, jadi awak anjiang ko untuak media, baa manambah kawan, baa manambah dunsanak. Media nyo, media ko artinyo alat. Betul, sanak. Dan terbukti, sangaik terbukti tu, awak kenal jo Bang Ryu tu dek gara. Ha, yo, gara-gara anjiang. Ha, dek gara-gara anjiang ko kenalnyo jo Bang Ryu ko. Dan banyak dunsanak dapek dek gara anjiang. Itu se aponyo. Kalau piti masuak kan ndak ado doh. Ya. Piti kalua sabanyak. Piti kalua sado, ya. Piti kalua sado. Pai buru, bali anjiang, bagi makan anjiang. Karena bali anjiang kan ndak maha doh. Ndak. Marawat iko nan maha sabananyo, bara makan sahari. Ah, lapan ikua anjiang ko bara tadi tu. Apo, eh? Sahari, sahari, aponyo, masaknyo? Masaknyo, antah bara masak, eh? 3 liter lapan. Kuta kan, apo kuta? Layarnyo. Iyo, balum lagi caliak, Wan, tu. Layar. Oh, katanya itu ndak hasil lagi. Hitam ko setia kawannyo tu, takajo kawannyo, nyo berang. Inyo nah, ndak ado doh. Hei. Hei. Aduh, apa? Ada nan tu. Pasti takicuah lah, kemana? Kurang delapan, Bang, ya. Untuang mesin lai gadang. Mesin lai gadang, ya? Untuang mesin lai gadang.